Ka chinnu lungtup thusim tahtah ngai dia hung jouse lemna kit uvin ahi. Part 1 ana pan tau hite. Ka pan eina dalha ta jongle ka nun ka lekha simna dingin gunchu tah in na atong in school eina kaisan ahi. Ka nu phatna jal le gunchuna jal in 2009 kum in class 6 Ideal School a sim dingin admission eina bolpeh in, chule ka insung dinmun u ka headmaster pan eihetthempi jal in eilungset in kum keh khat jong tuition fee free in eina kaisan ahi. Hijeh chun ka nun S Kanan venga insan in eina umsah in, aman ka kholang uva genthei tah in tupeh in lou akal in, hol alhut in, thinglhang changlei abol in, kichol man louvin na atong in ahi. Ka nu gentheina ho le agimna ho chapang cha kahi vangin ka hethem in, gunchu tah in lekha kahin sim pan tan ahi. Genthei kahi jeh in sum le pai kanei pon, ka loi ho bangin von hoi in jong ka kivon jou pon, ka dei kanei jou pon, hijongle ka nun eingailutna ka gel tengle hicheng thil ho chu iman ding kati pon ahi. Keima tup le doi chu ka nu lungtup guilhunsah ding bou chu ka tup in ahi. Hijeh chun ka nun eina thumopna thupi pen chu, Boi, nanu hinkho hi ka damsung in kipasah jingin o, atin. Hichun ka lungsunga thu sang som kisei bangin ka puna lheh jingin, hinlah ipi aseina ahi kana hethem pon ahi. Ka nu hin ka lunglet, ka hung let tengle IAS officer kahi ding adei hinte tin kana lan. Lekha gunchu tah in kahin sim in ahi. Vaicha genthei kahi lhon jeh in tuition fee le ka lekha ho bou ana ana in ka kisuhtup bep ji lhon in, ka dei ka ngai nei le gou vang chu kei din agamla lheh jingin ahi. Hiti chun genthei tah in ka hung kimangcha in, ka nun sum eihin thot khamkham chu ka hung kimangcha to peh tan ahi. Pathen panpi jal in exam teng jongle class topper in ka pang jingin, ka nu ka hetsah tengle mitlhi pum in kipa thu asei jin, Pathen koma jong taona eimanpi jin ahi. Nikhat hi headmaster pan eihin kouvin, ka che le JNV a exam ka bol ka lolhinna thu eihin seipeh in ka kipah val in ka mai chu lolhin achuh tan ahi. Ajeh chu JNV a ka kai le kum 7 jen free a ka kai ding, ichan ham khat a ka nu ka tha olsah ding ka kinem in ahi. Ka nu koma ka lolhinna thuguh hetsah ding kal ka ngah lal in, insan a ka umna in neite phone mangchan ka nu ka hetsah tan ahi. Ka nun ka lolhinna thu ajah chun akipah behseh in, mitlhi long in taonan eimanpi in, thil jouse Christa jal ahi, atin eitilkhouvin ahi. Pathen lungset jal in JNV Churachandpur a ka themjilna banjom dingin kana kalsong in, ka nun eihung thah tan ahi. Ken vang ima poh ding jong ka nei pon, ka loi hon vang sil le chen, neh le chah, thil keu lhingset in ahin kipoh un. Hijongle ka nun ka lungneo na lou dingin Bible chang khat in, Psalm number 37 chang 5, na lampi Pakai jinga lunglut in, ama jinga kingai in, ama na bolpeh nante, hiche Bible chang jal in ka lung among in ahi. Ka nun taona eimanpi in, eitilkhou in, akile ding kon in sum cheng 5 eipen, Boi, na hahsat ding le na man ding in kikoi in, atin. Ken jong box sunga ka kikoi tup sah khe in, alou thei lou dinmun a bou man ding in ka kikoi tan ahi. JNV a themjilna ka banjom a, ka nu ichan ham khat a ka tha olsah vangin ka umna mun chu sana meiya kipatep abang jingin, kei dingin themjilna lamto jot dinga kipatep chu ka hung hitan ahi. Hijeh chun janseh le senior hon eihouse jiuvin, mol ka ne jing tauvin ahi. Ahah ngei e, ajeh chu ka neo a pat a ka nu le ka pan bon eihouse khalou va, ka mitmo jeh meimei a mol ka neh nala aum pon. Ka gel ji teng le ka lung aneo gu jin ahi. Hinlah ka nu dinmun ka gel ji teng le ka thoh hamham tan ahi. Themjilna Themjilna ngailu dingin thohhat angai e. Patepna thoh jou lou ding losapna len akinei e. Gentheina jouse thoh tuntun in class 11 kahin chai tan ahi. JNV a class 11 kahin chai vangin aban degree course simna dingin sum le pai a kalungkham tan ahi. Vaicha genthei kahi jeh in college thupi pin kakai jou pon hijongle school college a admission kakibol in kakai pan tan ahi. Hinlah kanu ahung ha dammo tan, hijeh chun Lamka lang a kapuidoh in Tuibong a insan in kaum lhun tan ahi. Jingkah nilhah in tuition kabol bol in, hichea kon chun ka college kaina le neh le chah chohna in kamang lhun in ahi. Kanu von kachohpeh hatlou jeh in nikhat college kikhen in songkhol khat kahin chohpeh in kalhun chun kanun kajah a hitin asei e, Henu, kati le kanun, ipi ham boi, nahung lhun tam, tin eihin kou in, keiman jong, hinge henu, nang dingin songkhol khat kahin cho e, katin kapen ahile, anuhgui abing in alhisoh tan ahi. Chuin room langa alut in akap tan ahi. Kanu kavet le kapunan kalhi asoh tan ahi. Chuin kanu jah a hi, Kanu, nakipa lou ham, nadei lou ham, kati le ahung kihei in, kanun hitin ahin sei e, Ahipoi boi, kakipah val jeh a kap kahi, ahin ti chun ken jong, Henu, lungneo hih in, nagentheina asatna, hihen nadammo pet hijongle kaumpi jing ding nahi, naboina jouse a ding nachapa kei kaume, katin kalhamon in, jouvin kipah tah in an kane lhun in, changpah me chu keini nucha dingin ahsa me abang tan ahi. Kanu dammo jeh in niseh in sum ahung ngaicha tan ahile, nikho tha sum lona ding kihol thu tan, niseh a college che jou talouvin mi insahna a na katong in nikho tha 200 kalo tan ahi. Jingkah le nilhah in tuition kabol in sun le nikho tha in sum kalo in, hiti chun kanu toh kahung kimangcha lhun in ahi. Kagentheina ho kanun amu teng le apuna in abang kom le jinei dingin eijol in kanom pon ahi. Jinei leng kei teni nucha keu hilouva, mi chanu jong genthei sah lou ding kahet jeh in kanu thusei kanop louna ahipon. Kagenthei val jeh hon in hitin kasei e, Henu, lungneo hih in, nalungtup kamolso thotho ding ahi, katin kalhem lungmong in ahi. Hiti chun genthei tah in insung vet le lekhasim kahin potan ahi. Nikhat ka insahna uva na katoh pet in nungah khat ahung in kajah a, He o, cha don o, atin ken jong kakipah e, nao, katin kakilah in kadon le twi joh ana hi in, chuphat in ama jong hanui in ahung nui in kajah a chan nungah nun hitin ahin sei e, He o, nalunghang a, tin eihin donbut in, keima jong kalung ahang poi, ipi bol a ba kinei nahim, tin kadonbut in ahile aman jong, He o, guhthim a kahin vet le nanatoh napot tho val jeh in kalung nasit doh in, nadon ding twi kahin dohpeh ahi, he o, nei ngaidam o, tin ngaidam eihin bol, akithum in. Keiman jong hitin kasei e, akhoh hih e, kei mi genthei, hiche ho katoh lou le an kingol ta ding, tia kaga sei le nungah nu jong chun, He o, hiche in hi, hiche in kisa hi keiho a ding ahin, kasah chai phat u le room kakhat a na um ding chu o, atin eidai in, He o, namin ipi ham, tin eihin dong in, ken jong, Nao, kamin Minlal ahi, nang min le, kaga ti le nungah nun jong, Kei min Lhingboi ahi, he o. Na insung thusim kanu le kapan asei sei jing intin, kapohnat dan o, kanu le kapan jong nalungset dan lungset tah in nathusim neiseipeh o, atin. Keiman jong, thusim neiseipeh o. Keiman, Nao, sei ding kahe hih beh e, kisunlal sah a, kei pentah chu nanu le napa chunga kipah e, katin, mi lungneo chu kahet lou kah in kamitlhi ana pot man tan, kakiphatlamna ahet phat in ama jong akihet mosah in, Lhingboi in hitin ahin sei e, He o, lungneo hih in, nahahsatna a kapanpi thei chan in napanpi nange, ahivanga nikhat le nathusim neiseipeh thotho ding chu o, atin eihin dai in ache tai. Lhingboi mel kamu nia pat in kamitlhan akilang jing in, amelhoina, aphatna le akam u nem dan ho kagel le guhthim in kahin lungset doh tan ahi. Hiti chun lungset hekhalou pan jan khovah vah in Lhingboi kahin gel pan tan. Jingkho ahung vah a natong a che ding kal kangah lal ji tan ahi. Na katohna mun a Lhingboi in cha eihin doppeh ji teng totna ho kaseikhom ji lhon in, totna ho kaseikhom ji lhon in, kanuikhom ji lhon tan ahi. Katohkhompi kaloi hon eitoh ji lhon in, Min, nang vang nabol thei mong mong bouve, tin eidai un, kanui nui jing jiuvin ahi. Lhingboi in, He o, naha toh hih ta o, kahin ve jou ji poi, nagenthei val in kahin lungset lheh jing e, nom nom in tong ta o, he o, ahin tin. Keiman jong, Nao, kakoma na um phat le lel lam jong kahe ji e, tin kadai in ahile anui in, Lhingboi in hitin ahin sei kit e, Henge, ka um jing ding ahi, atin, amai lhei silsel in ahi. Thusim jing nilhah le ana ban jop taute part 2. Hiche thusim hi kei a dinga first time ahin, like le subscribe eina bolpeh uvin lang, share jong neina bolpeh uvin lang. Tukum sungse hi thusim hiche YouTube channel mangcha hi kahin chepi ding ahi, kakipah e viewer jouse chunga.